Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir árshátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja Magasín. Við komum víða við í þessum þætti. Við förum í Sjósund, lítum við á afmælissýningu Keflavíkurkirkju, hittum Magnús Orra kvikmyndagerðarmann, skoðum nýtt bókasafn í Reykjanesbæ og fáum syrpu frá Ljósanótt. En við byrjum í Sjósundi. Baujuvaktin nafn félagsskapar fólks á Suðurnesjum sem aðhyllist Sjósundi. Á Facebook heitir hópurinn reyndar Baujuvaktin Garðhúsavík Sjósund á Suðurnesjum og þó svo að Suðurnes komi fyrir í nafninu félagsskapurinn opinn öllum sem vilja iðka þetta sport. Á dögunum var skellt sér í stuttbuxurnar og arkaði Atlantshafið og var sú sem stofnaði grúppuna árið 2009 Guðrúður Brynjarsdóttir Gauja tekin tali. Nú erum við á leiðinni í hafið eða ekki? Jú, bara beint í Atlantshafið. Það er ekkert minna. Costa del Sandgerði. Costa del Sandgerði og þetta er frábær aðstæði. Æðisleg, alveg bara. Það er ekki hægt að biðja betri Sjósunds aðstöðu það. Alls ekki, þetta er bara eins og best verður á korsu. Við stoppum að setja núna. Þú ert bæði í vettlingum, þú ert í vettlingum og þú ert líka í skó. Skýrðu þetta aðeins út af mér. Hvað gerir þetta? Skórnir hlífa náttúrulega svo maður slæsir sig ekki þegar maður er að labba úti og líka heldur svona hitanum að þegar maður kólnar fyrst á höndum og fótum þá getur maður verið jafnvel ennþá lengur onni. Já, og það er ekkert alltaf svona sandfjara sem þið eruð að fara í þannig að þegar þið eruð í grjóti og eitthvað þá er mjög gott að vera í svona skóm. Já, þá er það mjög gott sko. Þannig að þú myndir eindregið mæla með því að ég fái mér svona. Algjörlega. Bara að fara að fjárfesta. Já, og nú bara jöxlið á okkur og löpum bara út í. Já, þá bara látum við vaða. Hvað er hægt að labba lengi þar til að, veistu hvernig dýpið þetta er og annað? Þetta fer bara svona hægt og hljótt bara niður, þú finnur það bara. Og hvernig er afstæð á flóð og fjöru núna? Það er fjara núna. Það er fjara núna? Þegar það er flóð þá nær það alveg þarna upp undir Þarabrúnina. Það sem að Þarinn er þarna, já. Og hvort er... Það var svoleiðis hérna á vitadögunum. Já, en hvort finnst þið betra að fara þegar það er flóð eða fjara? Það skiptir engu máli hérna megin, en í Garðskagavíkinni þá verður maður að vera á flóði því að það er svo mikið grjót og það er upp úr á fjörinni. Þá förum við bara þar þegar það er flóð. Núna erum við að vera komin upp í mitti og þá fyrir kallmannanum aðeins að kólna. Þá verður þetta aðeins erfiðara, sko. Þá er gott að skrækja, sko. Þá fíkur það út. En það hlýtur að vera mjög gott hérna. Ég prófa þetta svo sem daginn, en það er gott að aðlagast hægt og bítandi, það er að henda sér bara beint út í. Mér finnst það betra, já. Sumum finnst betra að henda sér bara beint á kafinn, það er alls konar, hver og einn að finna sinn takt bara. Já, ef við ekki að fara aðeins dýpra á, ég ekki sína hvað ég er mikill í axl og vera nánast með axlina bara onni. Jú. Það verður bara að láta vaða, sko. Krisbjörg og Hanna stað, sko. En svo hlýtur náttúrulega eðli málsins samkvæmt að vera mjög mikill munur á að gera þetta núna í bara september nýbyrjaður og það er sól og blíða. Já, og er það ekki þannig að það tekur sjóinn dálítinn tíma að kólna þetta ekki? Hann verður ekki dálítið kaldur fyrir bara hvað, áramótið eða eitthvað? Já, þá er hann orðinn svona 2 til 0 og niður í 0 gráður áramótið. Og hvað er hann núna? Hann var 7 gráður held ég daginn. Ég veit ekki nákvæmlega. Fylgja, ertu með mælinn? Hvað er hann? Hann er 11? Þetta er bara eins og bara heiti potturinn í sundlauginni. Já. Hver er að æsast til tenni, sko? Ég veit ekki hver er að vesenast við það, sko. Þetta er bara dásemd, sko. Þetta er alveg dásemd. Ég sver það, ég hlakka svo til að geta hent græjanum af mér og fara bara að synda. En segðu mér kannski fyrst, hvenær byrjaði þú á þessu? 2009.
Og hvað, varstu bara ein þá eða hvernig var Nei, þetta? það voru 2 frá Vestmannaeyjum sem að voru að vinna með mér og munuðu með að koma með sér í Nauthólsvík. Og þær voru bara að fara eftir klukkutíma, þetta var bara á öskudegi. Hvað er það besta við þetta? Það er bara sjokkið og bara núvitundin. Maður getur eiginlega ekkert hugsað neitt annað en að vera í sjónum þegar þú ert hérna. Nei. Og það er fyndið eins og núna, ég er ekki að ljúga neinu. Þú veist, núna er manni ekkert kalt neitt. Nei. Þú veist, þetta venst ótrúlega fljótt. Alveg ótrúlega mikið, þetta er alveg ótrúlegt hvað maður getur. En svo þegar þeir komu hérna í vetur að mæla hérna og taka myndirnar björgunarsveitin, við trúðum því ekki að líkamshitinn okkar væri komið niður 10 gráður. Það fannst mér einmitt alveg magna. Var ekki gaman að taka þátt í því verkefni? Mjög skemmtilegt verkefni. Og það er einmitt eitt af því sem við höfum líka lent í, alls konar svona skemmtilegum verkefnum, auglýsingum og myndatökum fyrir bækur, fyrir leiðsögumenn, skólabókum og ég veit ekki hvað og hvað. Hefur þú skoðun á því? Það er hollt að fara í kalt. Það er bara þetta að bara sjokkera líkamann. Heldur þessi munur að fara í sjóinn eða fara í bara kaldan pott í laug? Já, ég held að það sé bara mikill munur, bara út af bara hreyfingun á vatninu og saltinu og magnesíum og allt það sem er í sjónum. Ég held að það ger okkur ennþá meira gott heldur en kalda vatni sem er hreint. Einmitt. Ég einhvern veginn, ég bara meika það ekki. Það er eitthvað svo auðvelt að fara bara, setja tættar og svo bara gugna á því. En hérna er það ekkert í boði. Nei, þú fer bara úti og ert bara úti. Já. Hefur verið bara kósí. Hefur verið bara kósí. En hefur þú heyrt að það sé eitthvað í sjónum og seltunni sem að hjálpar til með ofnæmi? Já, maður hefur heyrt það. Fólk hafi bara minnkað mjög mikið allt ofnæmi og alls konar húðvandamál hafi lagast og krampar í fótum og svefnvandamál hafa lagast og bara fólk bara fær alls konar allra meina bót í þessu. Allra meina bót. Já. Herðu, ef ekki að hætta þessu fróðarsnakki og fara að synda? Ég held það. Eitthvað sem komið tíma á það. Sýndu mér nokkuð Gerðu það, já. Ok. Já, hvað, er það gögn eitthvað á sig eða hvað? Nei, þetta er bara fínt. Þetta er bara æðislegt hérna. Bara sólbaðilega? Já. Hvað hafið þið stundað þetta líki? Þetta er annarskiptið. Annarskiptið sem þú mætir? Já. Ok. Þess vegna fer ég ekkert rosalega langt svona til að byrja með. Nei. En hefur ekki bara fulla trú á því að þið er eftir að mæta oftar? Alveg pottitt. Þetta er bara algjör snillstelpur, er það ekki? Geggjað, sko. Þetta er dásamlegt. En ég hlýt nú að spyrja mig, eru kallmenn bara í Sandgerði, Garði, bara á Suðurnesjunum? Er þetta bara pulsur hérna eða hvað? Það er engin kallmaður? Það hefur alveg verið kallmaður, sko. Einn kallmaður? Já, ég man eftir einum. Nei, ég lík því. Það var aðeins verið nokkur. En það hallar mikið á mína kynbræður grunum. Það er bara að drífa sig. Er ég eini jaxlinn á Suðurnesjum eða hvað? Algjörlega. Glamra smá í því tennurnar. Ég reyni ekki að hrætta verið það. Eftir svamlið í köldum sjónum er einstaklega góð tilfinning að fá hita í kroppin í heitum potti, en þennan dag var látið líða úr sér í sundlauginni í Sandgerði. Sjósundið hafði farið fram í Bæjarskersfjöru í Sandgerði, en Baujuvaktinn fer stundum út frá Garðskaðavita og þá er farið í heita pottin í sundlauginni í Garðinum og stundum er farið í sjóinn í Þórshöfn, sem er milli Stafness og Hafna. Bylgja Baldursdóttir hefur stundað sjósund í 3 ár og veit fátt betra en að liggja í heita pottunum eftir sjósundið. Bylgja, er þetta er beauty við þetta eða ekki? Jú, það er þegar maður er komin í pottinn og mann er fyrir að hitna aftur, jú. Alveg svakalega gott að svona komast í hitan. Það býður eftir þessu, það er bara þannig. Það er náttúrulega, þetta væri ennþá meira kikki við veturinn eða ekki? Jú, það er þegar sjórinn er svona 1,5 að þá er mjög kalt og þá líður manni bara, held ég, eins og frospinna sem er að bráðna eða eitthvað. Það er allavega, þetta er meira kikki sem maður fær út úr þessu. Já, og hvað er það, hvað vilt þú meina sé að gerist? Út á hverju er þetta svona holt? Ég held þetta sé bara að æðarnar dragast saman í kuldanum og svo fer að flæða aftur og þetta er eitthvað hormón sem losnar og manni hlýnar bara einhvern veginn öllum og sefur betur og líður betur bara almennt. Og er ekki oft hérna yfir veturinn þegar það búið að vera kalt í sjónum og öllum hlýnar? Er þá slegið á léttastrengi hérna í pottinum? Já, við ræðum allt hérna í pottinum, sko. Það er öll heimsins mál rædd.
og ég gerum svolítið grín að því, það er alveg rétt, já. Og jafnvel einhverjir brandarar sem að fæðast og svoleiðis? Jú, það er alltaf eitthvað. Svona, hvað eru þið að hittast, oft í viku eða oft í mánuði, eða hvernig er þetta hjá okkur? Þetta er svona 1 til 2 í viku, það er eitthvað svoleiðis. Það er bara, fer svolítið eftir hvernig vindar eru og hver eru tíma. Það er bara, það setur ykkur inn og segir ég ætla að fara á morgun klukkan korter yfir 5 og svo bara koma þeir sem koma geta, bara, já. Já, og bara allir geta stungið upp á að fara. Já, það er alveg þannig. Það geta allir sett inn á síðuna, er ykkur tilbúin til að fara í, það fer engin einn. Nei, og það er bara regla hjá okkur. Það er ekki gáfulegt að fara einn í sjóinn. Nei, það bara má ekki. Já, þannig að það fer svona alveg frá því að vera 2 og upp í eins og þú sást 50 og eitthvað. Já. En auðvitað er þetta náttúrulega örugt en við vitum samt ekkert og þá er ekki gott að vera eitt bara hann að... Nei, maður þarf að stóla á náungan, það myndast mikil vinátta, þú treystir á hina ef þú fer að synda svolítið langt. Já, og yfir veturinn, er þetta ekki ofta til þeim alveg bara stórfenglegt þá? Og þá eru þau jafnvel að reyna að fara, þar eru bara válind veður, það ekki? Jú, og það er svolítið skemmtilegt ef það er svolítið alda, þá er maður fljótari að ná sér, maður er svona... það er skrítið að segja það er eins og maður aðlagist sjónum og hitastíðinu sem er þar og yfir vetratíman er oft kaldara þegar maður er komin upp úr heldur en þegar maður er onni. Já. Þannig að jú, við erum að fara í öllum veðrum og við förum líka í myrkri. Já, eitthvað segir mér þetta sé bara magnað í myrkri og ég get ekki beðið eftir því bara heila. Nei, og bara þess að sjá líka mismunandi árstíðir og upplifa þetta á mismunandi tíma, það skiptir líka miklu máli. Þið að halda upp á 110 ára afmæli kirkjunnar með nýrri sögusýningu. Já, við byrjuðum að halda upp á afmælið í upphafi árs. Kirkjan á vígsludag 14. febrúar og 110 ára liðin frá því að Keflavíkurkirkja var vígð. Og við opnum eiginlega svona afmælisár með hátíðarmessu og afmælisköku og í kjölfar fylgdi svona dagskrá þar sem við vorum að segja sögur. Það er mikilvægt í tímamót að segja sögur fólksins, því að þessi kirkja er samofin samfélaginu hver tíma og það eru svona mörg lög af sögum sem tengist Keflavíkurkirkju. Þannig að við vorum með erindi sem að sagði frá kirkjunum 2 í Keflavík, þeirri sem að skemmtist og var rifin eftir ofsaveður 1902 sem þá var fókald, fyrstu Keflavíkurkirkju. Og svo þessari kirkju Rögnvaldar, nýklassískri kirkju sem rís í árdaga steinsteypunnar. Og við vorum með sagnakvöld kirkju Lund sem að fagna líka 25 ára vígsluafmæli núna frá 1. júní í sumar. Og það var Jónína Guðmundsdóttir sem var formaður þeim tíma sem að Safnaðarheimili Rís og Einar Magnússon sem að var formaður byggingarnefndar og leiddi svona arkitektavinnu þessa hús. Það var áhugavert, svona nær okkur í tíma, saga kirkjulundar en Keflavíkurkirkja og svo vorum við með Pál Bjarnason, Keflvíking og arkitekt sem leiddi þessa endurbótuna vinnu áður en að kirkjan er 100 ára og við færum hann aftur í uppröld torf. Og þá höldum við sögusýningu fyrir 100 ára afmæli þegar hún fagnar því og þessi sýning er bara í framhaldi. Af því við hefum bæst orgel okkar sem var eiginlega loka nikkurinn á endurbótunum og svona þessi fræðsla kirkjulund og síðan bættum við aðeins smá söguspjaldi brunan í Skildi því að árið 90 ári liðin frá þessu mannskæða bruna í þorpinu í Keflavík og þessi voðaatburður er samofinn kirkjusögunni. Þannig að hér erum við í Kirkjulundi með söguna á veggjunum, nokkra muni sem voru teknir úr kirkjunni þegar hún var farið aftur í upprunatorf. Og það er komin það fram á hana kirkjan sem rís í svona árdaga steypunar. Kirkjan er ekki bara steinsteypa, þetta er náttúrulega fólk og saga fólksins. Já, við segjum að kirkja er fólk.
hver og einn kirkja á sína sögu og það fólki sem leggur eitthvað til hennar. Alveg svo Keflavíkurkirkja, það fólk sem átti ekki aur til að leggja í byggingarsjóð en það ánefndi henni vinnutímum og þrekvirkju sínu og einhverju með hæfileikum eða kröftur sem það gæti gefið að sér. Hver og einn kirkja í landinu okkar byggð af fólki. Ekki skattfé, hún byggð af fólki, safnaðarstarf og starfið samanstendur á svo mikilli sjálfboðavinnu. Við risastóran sjálfboðahóp 200 talsins í allt. En stærsti af þeim hóp kór Keflavíkurkirkju sem þjónar í gleði og syngur yfir samborgurum sínu kveðja. Þannig að kirkja fólk og ef fólki var ekki að sækja hana, segja okkur hvernig það vill hafa hana, gagnrýna okkur með uppbyggilegum orðum og veita okkur styrk með hvatningu, þá væri hún ekki hérna til þjónustu. Hafa Keflvíkingar sterka skoðun á kirkjunni sinni? Já, mér finnst það. Og við erum ekki öll sammála. Til dæmis vilja margir fá þessa brúðastóla aftur inn í kirkju, en við teljum þá vera hæfa þeirri innréttingu sem var sett hérna 1965. Þannig að við erum ekki öll sammála, en við erum öll að vinna að henni í kærleika. Því okkur þykir vænt kirkjuna og við viljum að hún sé til staðar. Þótt að fólk sé ekki að sækja hana jafnt og þétt, en þá við öryggi að vita að það kirkja í okkar samfélagi. Já, við byrjum í raun og veru þegar við fórum að undirbúa þessa sýningu, þá byrjum við að kynna muni kirkjunnar. Af því að við endurgerðum hennar 2012, sem stóð eiginlega fram til 2020, þá vorum við í rauninni að kynna aftur gamla gripi sem hefur verið í kirkjunni í upphafi og kynna það svolítið aftur fyrir sókninni og íbúum og þannig að við erum búin að vera að kynna þá og það líka að nálgast það efni á vefnum. En síðan ákveðum við líka að fjalla meira í rauninni þess að endurgera á kirkjunni og markmiðið var í rauninni að endurheimta þessa klassísku formfögu og björtu kirkju sem að Rögnvaldur teiknaði í upphafi og það er sagt frá framkvæmdunum og samanskapi erum við líka að fagna að það eru 25 ár síðan að þetta safnaðarheimili var opnað og byggt og þar erum við líka að segja söguna því að þetta er fljótt að verða saga. Það er orðið 25 ár síðan að þetta safnaðarheimili reis hér við Keflavíkurkirkju og við höfum líka verið að segja frá brunanum í Skildi því að í ár verða 90 ár liðin frá þessum hörmulega atburði og Keflavíkurkirkja vill gera honum meira skil og einn liður í því er að óska eftir hugmyndum frá íbúum hvað þeir vilja sjá á skjaldarreitnum því að nú stendur rauninni bara lítill minnisvarði á þessum reit en það er svona vilji hjá kirkjunni og fleirum að kannski að gera þessari sögu svona þess herra undir höfðu þannig að sómi sé að og við hefum sett af stað ákveðna hugmyndakönnun og við hvetjum alla til að taka þátt í henni og vera með okkur í að móta það til framtíðar hvernig við minnumst þessa atburðar. En svona við þessa sýningar vinnu bara hafa Keflvíkingar verið duglegir að viðhalda söguna þannig að hefur verið auðvelt að nálgast myndefni og upplýsingar svona á þessi sýningarspjöld? Já, þetta er góð spurning. Stundum, já, að vissu leyti gott að nálgast upplýsingar en öðru leyti ekki og kannski það sem við gleymum að sagan er sífellt í vinnslu og bara saga safnaðarheimilisins og saga þessar endurgerðar á kirkjunni er líka mikilvægt að halda utanum. Þannig að við fórum líka þá leið að taka viðtöl og við erum með viðtöl við Ragnheiði Ástu Magnúsdóttur sem er fyrrverandi formaður sóknarnefndar Keflavíkurkirkju og við tölum með Pál Valf Bjarnason sem er arkitekt og hann sá svona og leiddi vinnuna við þessa endurgerð kirkjunnar. Þannig að þar erum við líka að koma með kannski nýjar heimildir og halda áfram að segja frá sögu kirkjunnar því hún er náttúrulega stöðugt í vinnslu. Og svo er það tína til gamla muni og það náttúrulega eru gamli munir komnir í kirkjunni sem voru í kirkjunni áður og enduðu kannski bara fyrir slysni á byggðasafni. Já, þetta er svona hringrás sögunar einhvern veginn að nú erum við með hér á sýningunni Prédikunarstól frá 1967. Þegar hann var settur í kirkjuna þá var gamla Prédikunarstólinn sem var smíðaður fyrir upprunalegu kirkjuna sem fauk og var smíðuð aldamótin var hent á haugana. En það vildi bara svo vel til að það voru menn sem að gripu þarna og björguðu verðmætum og komu á byggðasafnið. Og hún er svolítið skemmtilega, þessi hringrás sögunar og hvað eru menningar verðmæti. Og við höldum áfram að vinna með söguna og við höldum áfram að vinna með munina. Og við höfum nú verið að hvetja til kannski ef að hjón eða
ástfangnir einstaklingar vilja kannski tylla sér og taka sér mynd, þá er það bara guðs velkomið og fagna ástinni. Þeir eru í skrölleri kantinum og kannski passa ekki inn í þessa mynd sem við sjáum í dag á kirkjunni. Nei, og svo margt kannski sem að kom í kirkjuna svona barn síns tíma og fer svolítið eftir tískustraumum. Þannig að einhvern tímann hefur þetta verið mjög fínt. En kannski ekki í takt við þessa nýklassísku kirkju og þennan einfaldleika. En mér finnst þetta svolítið skemmtilegir. Magnús, það að styttast í stóru stundina, frumsýning á fyrstu heimildamyndinni þinni. Já, heldur betur. Ég er mjög spenntur. Mjög góð upplifun og bara hrikalega spenntur að fá að frumsýna þetta í Bíóparadís núna næstu dögum. Hvernig er þetta ferli búið að vera á bak við þessa mynd? Hvað er myndin og hvernig varst að vinna þetta? Myndin er heimsleika Special Olympics. Vetrarleika heimsleika Special Olympics voru haldnir á Ítalíu núna fyrir 4 mánuðum. Þetta var haldið í mars og myndin fjallar undirbúning og þáttöku íslenskra keppenda sem að keppa á þessu leikum. Þetta eru 5 keppendur sem keppa í 3 íþróttagreinum. Það á skautum, á skíðum og í dansi. Og ferli var bara þannig að ég var að sjá undirbúning, að taka upp undirbúninginn og fara svo út til Ítalíu með honum Jóni Aðalsteini sem er ritstjóri Skinnfax og hjá UMFÍ. Og með Önnu Karolínu sem er framkvæmdastjóri Special Olympics. Við vorum svona gott unified media teymi þarna úti. Hvernig var það bara að taka þátt í þessu verkefni, að fá að upplifa þetta svona á bak við tjöldin? Það var alveg magnað. Ég náttúrulega fyrir keppandi sjálfur á Special Olympics leikunum. Ég keppti nú sjálfur í 5 leikum árið 2019 á sumarleikunum þar í Abu Dhabi og Dubai. Leikarnir voru haldnir þar og eftir það, ég náttúrulega framleiddi kynningarmyndband fyrir sá leika. Og hún Anna Karolína Vilhjálmsdóttir sem er starterinn í þessu öllu. Ef ég væri ekki í þessu, ef hún myndi ekki láta mig gera þetta kynningarmyndband og starta þessu kvikmyndabransanum, þá væri ég ekki í þessari stöðu sem ég er í dag. Þannig að það er alveg svona hún sem startaði öllu sjónvarpsferlinu og öllu því. Þannig ég gerði kynningarmyndband þegar ég var yngri árið 2019 og þaðan fékk ég bara stærri tækifæri. Til dæmis ég fór þá að vinna fyrir með okkar augum sjónvarpsþættina og þannig fékk ég bara stærri verkefni á vegum Special Olympics og hef farið núna á 3 leika. Ég fór líka á sumarleikana í Berlín 2003 en þá fór ég með RÚV-teyminu með okkar augum og svo fór ég á vetrarleikana á vegum IF og Special Olympics á Íslandi. Já, þá var kannski næsta spurningin hjá mér hvernig vaknaði þessi áhugi á að vinna fyrir fjölmiðla og þessi kvikmyndagerð? Ég byrjaði 8 ára gamall að mynda, bara fyrir sjálfa mig og var ég alltaf með spjaldtölvu eða iPad og var alltaf að mynda á svona iMovie forritið og við félagarnir vorum alltaf að búa til einhverja svona EM-stofu eða eitthvað svona herm eftir einhverjum sjónvarpsþáttum og taka spjall við foreldrar okkar og svona, þetta var mjög gaman og þannig byrjaði þetta og ég náttúrulega stækkaði þetta svo aðeins þegar ég fór að vinna í stuttmyndagerðinni í Gerðaskóla. Ég byrjaði þar og klippti svo kennaraginni ásamt einhverjum fleiri nemendum í 10. bekk. Og svo í framhaldsskóla stækkuðu dyrnar bara ennþá meira þegar ég fékk þetta tækifæri að gera kynningarmyndbandi. Já, og svo náttúrulega er þetta stór og mikill skóli að fá að vinna með eins og Elínu Sveinsdóttur og honum Steingrími Þórðarsyni sem náttúrulega með áratugar reynslu í þessum bransa. Já, þau eru svona einn af störturum líka á þessu. Eftir það að ég byrjaði að vinna fyrir Special Olympics og með okkur eigum þá fékk ég vinnu hjá sjónvarpsstöðinni Hringbraut og Fréttablaðinu. Var það ljósmyndari og að klippa trailara í 2,5 ár áður en að fór á hausinn. Þú ert náttúrulega eins og segja uppalinn hérna í garðinum. Hvernig hefur garðurinn farið með þig? Garðurinn er yndislegur bær og ég get ekki sagt neitt annað en það er bara besta place. Ég er ekkert rosalega mikið fyrir miðbæinn eða eitthvað þannig en ég held að garðurinn sé bara ef þú vilt koma og finna frið og finna gott fólk, þá mætir í garðinn. Hvernig hefur verið alast upp hérna? Það er bara æðislegt. Ég er náttúrulega búinn að búa í sama húsinu síðan ég var í leikskóla en er enda komið núna með herbyggi í skúrnum en ég get verið með mikið læti og verið að klippa fram eftir nóttu. Þannig að ég myndi segja að þetta er bara einstök upplifun og sérstaklega að vera hérna á Garðskaganum eins og við erum núna. Þetta er bara, við erum eini hérna og allir í góðum feeling. Þú náttúrulega hefur verið að glíma við þessa fötlun og meðal annars
túrrettið. Já. Það mikið að trufla þig? Leiðilegt að segja, það truflar stundum þegar ég að taka upp til dæmis viðtöl og þarf að vera þögn á mig, þá getur það stundum truflað. En það sem við höfum ótrúlega góða tækni, þá hægt stundum að taka það út eða minnka hljóðið. Þannig að ég rosalega ánægður að það sé hægt. En túrretti bara sjúkdómur sem ég fæðist með og ég náttúrulega með túrretti á einhverfu, þannig að það ekkert eitthvað sem ég get gert af. Ég með kæki og hljóð og hreyfingar og það bara þannig og fólk verður bara að setja sig við það. En ertu að verða fyrir aðkasti út af þessu? Það kemur fyrir. Ég lendi oft í því að fólk sé að horfa mikið á mig eða segja mér að þegja eða halda kjafti eða eitthvað þannig. En þá náttúrulega bara stundum frýs ég og get ekki sagt neitt sem bara viss tilviljun. En svo lendi ég líka stundum í það að ég segi það bara, fyrir ekki, ég með túrrett og það yfirleitt segja fólk bara, já, fyrir ekki. Þannig að það stundum eins og að sumt fólk átti sig ekki alveg á því hvað túrrett Það er bara líka meiri fræðslu og svona. En ekki samt skilningurinn alltaf að verða meira og meiri? Hann að verða alltaf meira og meira og túrretti komið miklu meira í sögubækurnar eins og ég segi að fólki fara að fræða meira túrrett. Það komið í skólabækur sumar og bara fólk almennt í heiminu veit eiginlega hvað túrrett núna. Það 2005, þannig. Hvernig hann helst að lýsa sér hjá þér? Túrretti meira svona, eins og núna ég mér rosalega mikið af hljóðkækjum. Þá til dæmis ég gerir svona kæk sem svona, já, og hann getur verið mishár og mislágur. Það fer eftir hvort ég sé stressaður eða kvíðinn eða að fara í aðstæður sem eru krefjandi eða eitthvað þannig. Þannig ef það er mikið að gera hjá mér eða að fara í eitthvað spennandi viðtal, þá kannski aukast kækinir. En svo líka þegar ég er sjálfur í viðtali eða að taka viðtal sjálfur, þá lengi kækir. Já, þegar þú þarft að virkilega einbeita þér hlutunum, þá nærðu að skrúa fyrir. Akkurat, og það merkilega við að túrretti sjúkdómur sem hefur áhrif á hvað mikið að vera, hvort að maður sé stressaður eða kvíðinn. En mitt helsta markmið í framtíðinni og í að vera að taka upp til þessa heimildamynd náttúrulega að vera fyrir aftan myndalina og leyfa öðrum að skína. Heimildamyndin 42 mínútur og framleitt af fyrirtækinu mínu Moon Production, eða Magnús Sverrir Arnarsson Production. Og með mér í þessu verkefni var Anna Karolína Vilhjálmsdóttir sem framkvæmdastjóri Special Olympics á Íslandi og Jón Aðalsteinn Bergsveinsson. Hann náttúrulega ritstjóri skinnfags hjá MFÍ og fjölmiðlafulltrúi MFÍ. Þannig að þetta 3 teymi, þessi 3 einstaklingar voru með mér í þessu verkefni og voru svona leikstjórarnir og eitthvað svona. Þannig að við fórum saman út til Ítalíu með íslenska hópnum og vorum að bara sjá að ná öllum mómentum af hópnum. Og meðal annars í myndinni viðtal við Timothy Stryver sem formaður Special Olympics alþjóðasamtökin og hann náttúrulega bara stærsti maðurinn innan Special Olympics og hluti af Kennedy fjölskyldunni í Bandaríkjunum. Hann meðal annars í viðtali og ásamt mörgu öðru. Og þetta ferli búið að vera ógeðslega gaman. Ég búinn að vera að vinna heima mikið langt fram eftir kvöldi og nótti að klippa og ég vil náttúrulega helst fá að þakka henni Önnu Karolínu fyrir að leyfa mér að fara í þetta verkefni. Það ekki sjálfgefið að strákum með fötlun sem hefur keppt á Special Olympics fái þetta tækifæri og ég hef verið svo duglegur að nýta tækifærin sem koma að segja bara já við því og þótt að þessu krefjandi. Ef það krefjandi verkefni þá fæ ég smá kvíða fyrir því en ég enda alltaf með því að gera það og fer þá alltaf í þau og eins og stundum einu sinni, ég man svo vel eftir því þegar Anna Karolína bauð mér að vera með fyrirlestur á einni ráðstefnu og ég treysti mér ekki til þess þannig ég tók upp upptöku á fyrirlesturnum. Þannig að það var upptaka af mér, þannig ég gat klippt alla kæki út og eitthvað svona. En núna eins og á Special Olympics var ég heiðraður, fékk heiðursmerki Special Olympics og fór upp á svið fyrir fram á mörg þúsund manns á lokahátíðinni og var heiðraður af heiðursmerki og svo á Evrópuráðstefnu Special Olympics í Berlín í fyrra þá hélt ég ræðu á ensku sem ég hélt ég myndi aldrei gera. Þannig að þú ert alltaf að fara dýpra og dýpra út í djúpulaugina? Já, dýpra og dýpra út í djúpulaugina og nýta tækifærin. Og ég hvet líka fólk, ef það með fötlun og bara fólk sem ekki með fötlun, bara allt fólk sem kvíðið en langar að prófa að láta drauma sinna rætast, að bara taka skarið og bara prófa. Þetta eins og ég náttúrulega reyndur kvikmyndagerðarmaður og hef bara prófað mig áfram og þannig gera hlutinni og eins og ég muni lenda þetta viðtali bara að segja framtíðinni þeirra sem láta drauma sinna rætast.
Þetta tímamóta dagur hjá okkur. Já, gleði dagur. Hver breytingin? Herðu, bara hver ekki breytingin? Það er bara allt breytt. Við erum komin í miklu betra húsnæði, meira pláss fyrir alla og bara, já. Hvernig myndirðu svona lýsa þessu safni? Þetta er bara, já, þetta er svona safn, bara þetta er fyrir alla. Við erum með eitthvað fyrir alla og það er allir velkomnir. Við erum að færa okkur aðeins fram í nútíman og við erum komin með svona lítið, þegar maður slettir á ensku makerspace, sem er svona verkstæði hérna hjá okkur sem heitir Verið. Þess að við erum með þrívíddarprentara og saumavélar og sirkuitvél og ýmislegt skemmtilegt. Og þetta húsnæði býður okkur líka upp á að geta verið með fleiri viðburði sem að fólk hefur svolítið verið að kalla eftir. Og þannig, já. Og þið aðeins dreifið ykkur húsið? Já, við erum mjög dreifð. Við erum hérna á fyrstu hæðinni, hérna inn í þessum aðalsal og svo erum við líka inn í Merkinesi og á efri hæðinni erum við með ungmennadeildina, barnadeildina og svo nokkran hátur sem er yngsta deildin. Svo kannski bara eitthvað meira til framtíðar, verður kvikmyndasalurinn, verður hann eitthvað tengdur bókasafninu? Já, félagsbíóið. Það verður tengt bókasafninu, en sá salur er bara ekki tilbúinn ennþá, en hann kemur. Þá verðum við með viðburði og ýmislegt skemmtilegt þar. Er safnið eitthvað öðruvísi flokkað í dag heldur en á gamla staðnum? Það er aðeins öðruvísi flokkað. Við tókum út allar spennusögur. Við vorum á gamla staðnum með svona norrænar glæpasögur í hillu sem að fólk sóttist mikið í. Þannig að nú ákváðum við að taka bara út allar spennusögur og þær eru allar hérna fyrir aftan þig. Þannig sér. En annars er þetta, já, svona nokkurn veginn sömu deildir í rauninni. Fólk þarf ekkert langa tíma til þess að læra á nýja safnið? Nei, alls ekki. Það er bara að koma hérna einu sinni og labba og svo bara spyrja. Við erum að vinna í að bæta merkingar. Hvaða fólk er að nota bókasafn? Allir. Það eru bara allir að koma á bókasafnið. Bara frá litlum leikskólakrökkum sem koma til okkur í sögustundir hérna 4 sinnum í viku og upp í nágranna okkar hérna með Svellum. Og ég sá hérna einmitt fyrir yngstu börnin, þetta er svona hálfgert ævintýraland. Já, algjörlega og mikil breyting frá því á gamla staðnum. Þetta er alveg 5 eða 6 sinnum stærra rými sem þau fá og ég vona að þetta verði bara vel nýtt. Það er fullt að trúa því. Hvernig getur fólk nota bókasafnið? Öðru sér heldur en bara að koma og sækja sér bók í lestur? Koma og vera og njóta. Og bara koma og getur sest niður og spilað eða lesi bók eða koma og leyft krökkunum að leika sér hérna upp í barnadeild. Hún getur koma og sauma hérna sem við erum með 2 saumavélar hérna á staðnum og svo lánum við líka út saumavélar. Þú getur komið og hérna panta tíma til þess að nota þrívíddarprentarann og sirkuitvélin okkar. Það verða hérna lánþegatölvur, þær eru ekki alveg tilbúnar ennþá. Það kemur og svo mun koma hérna verðum með svona podcastrými, þannig að fólk getur pantað tíma og fengið aðgang og verið með sitt eigin podcast. Þannig að þetta er samfélagsmiðstöð? Þetta er samfélagsmiðstöð, bara félagsmiðstöð fyrir alla. Og hvernig eru þið mönnuð? Við erum alveg ágætlega mönnuð og við erum náttúrulega líka með útibúið í Staflasafni og við vinnum svolítið þvert á söfnin. Þannig að við erum alveg með nægan mannskap til að sinna þessu. Og hvernig verður opið? Það verður opið frá 9 til 18 á virkum dögum og svo 10 til 17 á laugardögum og sunnudögum. Þannig að nú verðum við opið á sunnudögum líka. Og svo er stefnan með haustmánuðinum að vera með svona kvöldopnun, einhver kvöld og þá er það svona ómönnuð opnun. Fólk sækir að fá aðgang. Og hvað, hægt að kaupa sér kaffi og kakó? Já, það er hægt að kaupa sér kaffi og kakó og fá sér heitt vatn í te og svo erum við með útisvæði líka hérna pall þannig að þegar það er gott veður og þá er hægt að tylla sér hérna út fyrir líka. Þannig að það er bara alls konar í boði. En nú fer fáninn á loft, sjáu þið, allir litirnir. Og nú má segja ljósanótt sé sett, 3, 2, 1, til hamingju ljósanótt er sett.
ljósin á berginu. Þetta til okkar. Ikke så godt det, for de magtede sider, det så sider så. Du det sikker livet, hvis jeg Hvernig lukkaðist Ljósanótt 2025? Hún lukkaðist rosalega vel að mínu mati. Mér finnst allir sem ég hef heyrt í og bara hafa komið að máli við mann bara mjög ánægðir. Og tala þetta svona sem eina betur heppnuðum ljósanóttum. Ég veit ekki hvort að það þannig en allavegna þá fólk mjög ánægt. Veðurguðirnir voru með okkur í liði í ár. Já, það alltaf rosalega mikið atriði ef þeir eru með okkur í liði. Þá verður einhvern veginn allt betra. Og þú veist, við fengum svona smá dembur hérna á laugardeginum, bara svona rétt þess að minna okkur á hvað veðrið var annars gott. En ég var mjög sátt við veðrið og það gerir bara, setur þetta allt á annar level. Mér finnst rigningin góð. La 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 la. Hey, tvei, fyrir með. Ég og þú, vatnir ekki, vatnir ekki. Ég skemmta mér. Hvernig var svona undirbúningurinn fyrir þessa hátíð? Hversu mikil vinna að setja upp eitt stykki Ljósanótt? Já, það alveg hörku vinna. Þetta náttúrulega orðið töluvert rútínerað hjá okkur því við náttúrulega vorum að gera því 24. sinn. En við byrjum svona í janúar, þá byrjum við svona aðeins verkefnahópurinn sem skipað bara fulltrúum frá sveitarfélaginu. Þá byrjum við svona að leggja línurnar og svona spá í hvort við ætlum að gera okkar breytingar og eitthvað svoleiðis. Hvort það sé eitthvað svona í stóru myndinni sem þurfa að vinna betur eða öðruvísi. Og svo þéttast fundirnir svona þegar það fer að líða nær hátíð og eftir Ljósanótt þá eftir verslunarhelgi þá fundað mjög þétt, vikulega. Og síðan bætist ofan á þetta sérstök öryggisnefnd sem við fundum með líka fyrir sumarfrí og svo aftur þéttar eftir verslunarhelgi. Og þannig að þetta orðið alveg, þetta hellingsundirbúningur en það mjög mikið af svona sjóuðu fólki sem kemur að þessu. Þannig við erum bara að fylgjast með ungmennum okkar og sjá hvort það sé ekki allt í góðu og bara, já. Vettvangsteymi. Og hvert svona verkefnið ykkar? Það bara að passa upp á ungmenni og börn bæjarins og bara athuga hvort það sé ekki allt í lagi með alla og bara stíga inn í ef það þarf. Og hefur ekki allt bara gengið glimrandi? Jú, bara mjög vel. Og hvað segja krakkarnir? Þeir eru alveg bara mjög sátt með okkur. Þeir eru alltaf að gefa okkur fæf og bara ána með þetta. Við erum með þau alla vikudaga í PlayStation og einhverjum vellistingum í 88.400 þannig að það nú allir spenntir að sjá okkur, flestir. Svo eru þarna vörður sem eru runni svona, sömu dagskrárliðirnir ár eftir ár. Já. Svona stóri liðir. Já, það svona, stóru liðirnir eru þeir sömu og það kannski svona þessi umgjörð sem að Reykjanesbær býr til. Við erum með svona fasta liði og síðan það í rauninni, eru það allir hinir sem búa til allt skrautið ofan á kökuna. Og þetta væri ekki neitt þannig lagað eða það væri ekki fyrir alla sem að koma þarna að. Hver mesta snilldin við Ljósanótt? Góð spurning. Er það árgangagangan eða? Sko, já, ég held að, mér finnst árgangagangan í rauninni, hún algjör snilld. Og ég eiginlega sannfærist það bara í hvers sinn, meir og meir, þegar ég viðstöddana. Hvað þetta mikil snilld. Að sjá einhvern veginn bara svona, bara heilt æviskeið renna þarna niður göttuna og hann skrifaði mjög flotta grein á MBL, hann Sigurður Helgi Pálmason, þingmaðurinn okkar nýi,
þar sem að hann súmmeraði þetta rosalega vel upp og hann talaði þetta væri svona, maður sagði svolítið svona, hvað maður að segja, svona fortíð, nútíð og framtíð birtast þarna og þetta svona rammaði svolítið inn bara sögu samfélagsins og fyrir hvað við stæðum. Þannig að virkilega vel skrifa hjá honum. Þarna þetta að koma saman á sama tíma? Já, þarna nefnilega, koma allir saman á sama tíma og sem verður svo áhrifaríkt þegar allir koma á hátíðasvæðið á sömu stundu og bæjarstjórinn hefur svona tækifæri til þess að bjóða alla velkomna. Og við berum öll ljós í hjarta sem yfirskrift þessara hátíðar okkar í ár. Við erum með ljós í hjarta. Við skulum líka þakka forsjóninni fyrir að búa á Íslandi og njóta þeirra friðsældar og náttúrufegurðar sem landið okkar hefur upp á að bjóða. En leið og við erum full eftirvæntingar og þakklætis hugur okkar hjá þeim jarðarbúum sem ekki eru jafn heppin og við en búa nú við stríð, hungursneyð og margs konar aðrar hörmungar. Og svo bara dreifist fólk út allt og þeir að gera alls konar mismunandi hluti sem það eru áhuga fyrir. En svo það má segja bara, þessi vika bara orðin svolítið stór og hefst bara snemma. Fólk alltaf svona að taka meira og meira forskot á sæluna. Já, svona formlega erum við frá 50 degi til sunnudags. En það orðið, við erum múin að bæta miðvikudeginum inn á vefinn hjá okkur fyrir dagskrá vegna þess að það bara flotti viðburðir þar. Eins og til dæmis ljósanættu hlaupið sem var núna fært aðeins upp á nýtt level, langar mig að segja, þannig lagað að umhverfissviðið tók virkan þátt í að velja örugga hlaupaleið og við vorum inn í Innri-Njarðvík og var alveg frábær þáttaka, yfir 300 okkar þáttakendur. Þannig að það svona, menn að læða sér inn á aðra daga, þannig að þetta eiginlega eins og segir, þetta nánast orðið öll vikan sem undir. Mjög flotti tónleikar líka í Njarðvíkurkirkju með kór Njarðvíkurkirkju með gospel og stóri flotti viðburðir. Vårt eget land, vårt fosterland, send fram fra solens brødreland, din helgas grøt ved øvnes mat. Og svo heimafólkið það notar svolítið 50-daginn í búða og listaröld? Já, heldur betur. Hann pínu svona heimadagurinn, 50-dagurinn, en ég samt að segja, það væri algjörlega full ástæða fyrir fólk að taka rúnt af höfuðborgarsvæðinu á 50-deginum. Því að það bara svo gaman þegar allar sýningarnar að opna og rosa mikið tilboðum í búðunum og þetta svona skemmtilegur dagur, Bærinn fullur af fólki og mikið að vera. Geggjað að gefa súpu. Súpa? Já. Svo gaman. Og gleðja. Já, allir svo glaðir þá fá súpuna, Það er líka svo góð súpa, ég skilðu þau. Já, hún góð. Hún mjög bara frábær. Þetta bara besta súpa sem ég fengi. Það bara hannig. Þið komið í gær í setningun á hátíðinni. Hafið þið komið áður á ljósanótt? Herðu, við komum á ljósanótt. Ég man eftir 23. Já, kíktum 23. Þá vorum við helgina, tókum lögudaginn. Það var ógeðslega gaman. Algjör snilld. Ljósanótt snilld. En þið voru óheppnir þá var súpan búin. Já, við mistum að súpunni þá. Já, klúður. Þess vegna komum við núna til að ná henni, En kallast það þá að sitja í súpunni? Já, þá sátum við heldur betur í súpunni, það mætti segja það. Og föstudagskvöldið, það orðið stort líka með kjötsúpunni og því sem að það fylgir á eftir heimatónleikar og í Holtunum heima og allt það. Já, föstudagurinn var mjög stór núna. Það var bæði eins og segi kjötsúpan okkar sem að skólamatur framreiðir í tonnavís. Það voru held ég 3,6 tonna kjötsúpu sem þeir reiddu fram, ekkert smáræði. Og bara fín dagskrá í kringu það. Við búum alltaf til smá dagskrá í kringu það. Svo voru tvö náttúrulega glæsileg íbúaverkefni, eins og segir, í Holtunum heima og heimatónleikar í gamla bænum. Dimmir í lífi mínu hríð bros þín svo hlýja, svo blíð og hvert sem þú
og hvar sem ég verð fólk eins og þig fyrir fólk eins og mig. Og svo bara dúndur dagskrá á öllum skemmtistöðum bæjarins, þannig að ég held að það verði mjög auðvitað að fá valkvíða þetta kvöld, það er mikil dagskrá. Og núna bara erum við að fara að keyra inn í 25. afmælisár ljósanettar. Já, það ruglaði náttúrulega aðeins talningun á þessu að við mistum út 2 ári í COVID. Þannig að hátíðin var fyrst haldin árið 2000 en í rauninni 25. hátíðin verður haldin næst. Það er svo sem við erum ekkert farin að eitthvað að pæla sérstaklega í því núna. Við vorum bara rétt að lenda eftir þessa hátíð en aldrei vita hvað okkur dettur í hug. Gætu hún orðið eitthvað stærri? Ég bara hreinlega treysti mér ekki alveg til að segja það á þessari stundu sko, en manni finnst einhvern veginn að við séum alltaf aðeins að vaxa og ég hef fundið fyrir svo miklu svona auknum áhuga sko annars staðar frá fyrir hátíðinni bara núna á síðustu árum. Ég held ég til dæmis aldrei farið eins mörg útvarpsviðtöl eins og núna. Það var bara, það var hringt frá hinum ýmsu stöðvum og beðið viðtal sem er ekkert endilega eitthvað sem við höfum alltaf orðið fyrir, eins og maður segir. Þannig og bara einhvern veginn eins og væri allstað pínu svona spenningur fyrir hátíðinni. Ég hitti líka svona mikið af nýjum aðilum, hönnuðum á svæðinu sem voru að koma í fyrsta skipti, sem voru bara algjörlega í skýjónum. Þannig að það er einhvern veginn eins og að sé svona meðbyr með okkur og mikill áhugi. Leiðu við þökkum fyrir áhorfið viljum við minna á miðla Víkurfrétta. Við erum að gefa út blaðið okkar sem er dreift á 30 stöðum á Suðurnesjum og einnig í Salalaug í Kópavogi. Þið getið einnig nálgast blaðið rafrænt á vefnum okkar vaff.is en síðan erum við með nýjar fréttir og umfjöllun á Víkurfréttavefnum alla daga vikunar og sömulegis golffréttir á kylfingur.is. Við þiggjum góðar ábendingar efni, sendu okkur endilega á vaff@vaff.is. Þökkum fyrir okkur, verið sæl.